Pamiarsa, Teater Metropol Bremen kadadosang genah sesolahan wayang wong sane mamurda Kresna Duta ring Jerman. Sadurungnyane, wayang wong sampun naenin kasolahang ring Hamburg miwah Hanover. Sesolahan wayang wong saking Indonesia ka Jerman kamargiang malih daweg 30 warsa sane lintang. Wayang wong puniki pupulan saking makudang seniman wayang wong sane sampun kasub, inggihan penari miwah penabuh gamelan. Seniman puniki rauh saking makudang sanggar, inggih punika RRI Solo, RRI Jakarta, ISI Solo, Swargaloka miwah Wayang Wong Barata. Sesolahan wayang wong pinaka asil kolaborasi 43 seniman sane kadabdabin salami 2 warsa. Suaran dalang nganggen basa Jerman sane kabaktayang olih seniwati teater saking Hamburg, Antonia Schwingel. Yadiastun nganggen basa Jerman, nanging dialog miwah kidung wayang wong kantun nganggen basa Jawa. Pinaka sutradara sesolahan, Teguh Kentus Ampiranto maosang, tetujonnyane mangda pamiarsa sane wenten ring Jerman sida uning indik daging sesolahan sane nelasang galah 90 menit. Dargo Albertus pinaka WNI ring Bremen maosang, sesolahan puniki dahat nglangunin manah. Inggihan purwaka sesolahan nganggen basa Jerman, olih angga saking Hamburg, kasanggra becik sane ngawinang pamiarsa saking Jerman sida uning. Pangarga karcis wantah 20 euro adiri, nanging dahat kapariselselang mawinan publikasi sesolahan durung kabecikang. Sudah hidup lama di negara orang ini, di Bremen. Saya teringat waktu zaman anak kecil dulu, masih di Jogja, memang sering melihat pertunjukan wayang orang yang baik diadakan di Prambanan ataupun di Sriwedari, Solo. Tapi belum pernah saya melihat dengan begitu saya terharu melihat adegan-adegan di mana pemain kelihatannya sangat profesional sekali dalam melakukan adegan-adegan tadi. Dengan dialog yang cukup jelas yang dilaksanakan oleh seorang pembicara dari Hamburg, nggak salah, itu sangat membantu penonton-penonton yang orang-orang Jerman di sini. Silih tunggil penonton wayang wong, Inggo, maosang, yening pamargin publikasi sida kabecikang majanten akeh penonton sane sida ngrauhin. Sesolahan puniki kamargiang olih diaspora Indonesia miwah PPI saking makudang kota ring Jerman Utara, Yayasan Paramarta Karya Budaya, KJRI Hamburg, miwah Direktorat Jenderal Kebudayaan Kemendikbud. Yes, I think if it's more publication or some more information about this, maybe more people will come to have a look at this. Tim Liputan Bali TV.